tin le jong bol pou hitin, control ten pang utin, asei ding keima hi jongle, lunglut ten, ana ngai u kiti chu, amasa kahin kit nau ahi na. Pathen henga taona nei ti tau te. Ka kitoh hi Pakai nangman. Tujan a jong tahsa damna neipeh uva, nangma thua kilamkai khom thei dinga phat hoi neimusah jeh uvin, amasapen in namin loupi kathangvah uvin ahi. Phat chomcha nangma thua hung kimangcha ding kahiuvin Pakai. Nathu ahin seidoh ding kei jong ima aumpon. Nangman neimanchah a kaseidoh ho hi Pakai, kasopite ho, angai ding ho, amaho dinga phatchomna ahi a, chule kei a dinga jong phatchomna ahi theina dingin Pakai tujan hin phat chomcha kahung kimanchahna sunga napanpina ngaichan. Kahi Pu Jesu Christa min a kahung tao ahi. Amen. Bible chang in simdoh tile, Pakai chu lhagao ahi ti ahi na. Pakai ti tengle, ti chu Pakai ham ti jong hi, khat ga, het sao na kaga sei nom in. Pakai ti tengle, Jesu Christa ti ho dinga i Pakai ahi na. Eiho hin Pakai ti tengle, Jesu Christa chu Pakai. Ya, he ti na so na. Ani ho jong Pakai ti tengle, Jesu Christa chu Pakai ahi ta hi. Ahinla, ni, Christmas jong chun speaker pan na sei jin. Pakai ti tengle, i hinna khat te na. Ani hi ti na. So, khat dinga jong chu, aneipa, apupa chu ama dinga Pakai ahi ti chu Bible a jong imu ding ahi na. Chu chu Pakai kiman dom ta ahi na. Tujan a hin, iti lamdoh tah sei ding ham jong kahet thim thei pon, thupi hi. Hangsa kasei. Bible chang chu avel in, first lang chu simdoh kit ing kati. Chule, in simnau a chun, Kaga seinom khat chu, 17, 19 ti chu, 18 toh iti diu dan ahi na. 18 vel a 19 kiti jong chu chang chu kati ahi na. Adih thei jet pon. Printing mistake jong ding katahsan ahi na. 17 hin, tana vang, program vang ti kita ham jong kahe pon. 17, 19. Oh, 17, 19. 18 umlou a chu 19 chu kal thei lou ahi na. Number chu vannei cha ti ding ahi ti chu. Hesoh kei uvin jongle. Akijih dungjuia chu ina sei thou jong mai thei ahi na. 18 joh ati diu dan ahi te. Tun Pakai chu lhagao ahin, Pakai lhagao umna chan chu chamlhatna ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau phatthei boh pi tahen. Pakai ti tengle chun, Pathen jong chu Pakai ahi na eiho a ding. Chule Jesu Christa jong chu Pakai ahi. Lhagao jong chu Pakai ahi, kitho chu na iga sei a le chun, sei hahsa kasa lheh jeng na, ti thu hi. Pathen lhagao, ahilouleh Jesu Christa lhagao, ahilouleh Lhagao Theng kiti na, eiho hi. Pathen ihounau pa hi ikhogil tengle chun, hetthem ahahsa jin, Apa, Acha, Lhagao Theng, thulou themkhat gasei nom in na. Hiche chungchang thu jong hi, iga gel tengle, ihet, iti ham, boina, ita ho, iga gel thu jep jep ma le, ijong, iboi ko mum ji chu na. Ahi, Pathen thu agel dan in, mi a thu lou, lou boi jong hilou na. Hinla eiman, ahina khat a itahsan jeng ahile, ijophan, ikhol a le, taham, tahsan la lou kini, inei ko mum ji na ho. Mark langa chu, Mark bung 1, chang 9, chang 11 na chu, lam chu ve na le. Jesu Christa baptize achan chungchang thu gasei nom in na. Jesu Christa baptize achan chun, hiti le, aw khat ahung in kiti chu na. Aw khat ahung in hiche kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai teng e ti chu na. Chule, Lhagao Theng khat tina lou ham. Hiti kisei ta. Ha? Trinity thu iga sei ve na. Pathen, Jesu Christa Pathen chule Lhagao Theng ahina thudol themkhat iga sei nom in, Lhagao thudol isei jeh chun. Achun, vakhu banga khat hung leng kiti lou ham na. Lhagao Theng na. Jesu Christa chunga ahung thum in kiti na. Hichu, lai koi ga vet teng le, Apa, Acha, Lhagao Theng, thuma akilah khat kiti na. Ahinla, eiho hin, iga gel teng le, oti hu Pathen ama pha, Jesu Christa pha, Jesu Lhagao Theng pha ti. Chulai ka themkhat ga sei nom in. Abang kom te gel a le, amaho chengse chu khat a um poi ham ti jong ngaito thei khop se ahi jing na. Jesu Christa chu Pathen ahi na, Pathen jong chu Lhagao Theng ham ti jong igel khom um ji chu na. Lou ham. Ahivanga chu Bible a chu ve teng amaho hi achan cheh ahina lhingset, Pathen hina lhingset nei ahi ti ahi na. Kekana chu iga sei teng le bang chun. Thil jat chom chom chu, kekana jong chu um ji. Atui ho jong hung ga keka ji na. Umdan chu kati hi na. Chule tui ti jong hi. Trinity chungchang thu in kekana nei ji. Tui khu ice jong soh thei na, chule steam, gas na, soh thei chu na. Hello ha. Thil thum a tui khu kisoh thei. Adih chet vang chu, ahi jeng vang hiche. Asoh thei jeng vang a chu Lhagao Theng, Trinity, Pathen mi thum hi tina pa chun kekah thei ho jong sei ho jong le. Akilom deu khat chu ahin na. Ijeh inem itile, tui chu, tui ahi pen a chu ice hi thei lou ahin na. Hello ha. Ice jong chu, ice ahi pen a chu tui jong soh lou, ahilou le gas a jong chu um thei chu um lou ahin na. Jongle ala kilom deu, amaho kah la, Pathen mi thum hi tina kah la, themkhat a ki connection dan pa chu na. Themkhat a kilou deu le ta le kekah na um chu. Tujan hin, isei nom pen u chu, Lhagao Theng chu, ahina Pathen hina lhingset ahi ti chu isei u. Tujan hin. I topic u i vet teng le, kei le kei insung miten Pakai kin jing kabol ding ahi ti ahi na. Kagel jia le ho, houbung, i houbung u hin, i dinmun u hi kangaito jin, i kimanchah nau hi kagel jin, keima hin dan chom dan ma kagel jin ahi a le. Hahsatna lam i man u hi ti kasei nom ahi na. Hahsatna lam a hi, kinung kem suh jep jep hin i um uvin. Kati a phamo pen ta khat ahi na, i Pathen hou nau. Revelation lang sei na le. Revelation a Ephesian mite henga, John in lekha thotna le iti sei tai. Na ngailutna masa chu na lha tai ti chu na. Ngailutna masa chu na lha tai. Hoiya kona na thu a. Iti ti ta. Hoiya na thu a, hoiya kona na thu a, mi chu gel doh in lang, hilai mun a kon chun hung kithah pat kit in ati ti chu na. Christian hinkho hi. I gel ji teng le. Lungdon um tah. Tah in jong hinkho kimang ji. Iti sei ding ham. I gel lou lam lam a i chonna kom um ji. Ahivang a chu. Hiche lai Bible chang a kona i mu thei pen ji a le, ipi ham ti a le. Kiledoh kit angai ti kasei nom in na. I lhuhna mun a chu um den lou ding ahi ti chu. Na natoh masa chu tong kit in ati chu na Ephesian mite koma chu John in alekha thotna chu. Tujan hin. Camp crusade ham khat a i jao teng le, pengthah hinkho i man teng le, hinkho man dan kha nom chu na. Lou ham. Thanopna, tam. Kipana ahilou le. Lungsunga hi chamna um a na, kipana kinei jeng. Pathen natoh nomna jong ilungthim a hi um ahi chu. Kitong le kitia hi kigel ji chu. Ahi jeng vang chu phat ahung che, ahung che ji teng le kilhadai jep, kilhadai jep ji chu na. Kilhadai jep, kilhadai jep ji a, ajona teng le ihung kipatna stage mun chu kile lui kit ji chu. Tujan a jong kagel lai. Eiho houbung hi, iboinau pen tah hi. Camp crusade ima ikhohsah lou diu a, iboinau len pen hi ti kamudoh khat hi na. Kum hijat kium ta, camp khatvei chang kinei khalou. Kagel toh sel jia le. Phat ja jao hi ti kasei nom ji, themben a kasei na. Gari jong khu, Mobil jong khu, ithuna le 500 kilometer lhai, ilhai doh jou teng le khel ding a um chu na, alhangpi a. Ahilou le, lhani lhathum jou teng le servicing ti ngai chu. Servicing ibol lou a itol nana le, ajona le kreng krong, kreng krong ati jeng chu na. Lhagao hinkho jong hi tahsa hinkho tabang ahi na. Thil eima toh hin kitekah ding, eima tabang bang ahi na. Lhagao hinkho jong hi. Achom a koi a lhagao chu mo a ha jeng hilou ahi na. Christian hinkho a hi, iboinau len pen chu ipi ham itile, Pathen natoh nomna kona lhahsamna pa ahilou le, thanopna pa ahung bei pa ahi na. Hiche um hi. Satan ji chu na, Satan in ji chu. Hijong hi maithei, hijong hilou maithei, hichu. Langkhat na chu. Hijong le kimoh ding, hijong le kimoh ding na Satan vang chu. Lou ha. Moh ding a, Pathen in jong moh ding a poisa hi a jong a chu. Lhahsam phot phot le chun kimoh maithei chu na. Lou ha. Mihem khat chu Pathen a dinga phatechan ahung kipehlut na, pengthah hinkho nei dinga le Satan hi lunghang ji le ti chu na. Satan hin ama chu i kalo le, alhadai thei, Jesu Christa angailutna hi ati le, kila mangpi thei dem ti pa hi na. Ahi tujan a hin. Hichea isei nom pen tah chu revival na, revival iti pau ko hi na. Revival iti teng a iti sei dai pau ba ba, sei kit ko. Ha. English kiha man behseh na ei pau jong hi. Aman na ding lou ta kiman thei lou na tampi um ji chu na. Kithahsemna ha. Kisemthahna na. Halthahna jong kiti chu na. Hia chu, Johan sei bang uva chu revival nei angai ti kasei doh nom e na. Houbung in jong hiche main a inei diu deium sah ahi na. Ijeh inem itile, lhahsamna, lhadaina nei teng le, ichama kile hi ahahsa na, ti kasei doh nom e na. Hilou ha. Member khat jong chu alhahsam teng a, achama hung kile doh hi. Achena pa a kona hung kinungle pa, hung kinungle pa hi hahsa na. Ngai houbung a kona hi. Hou lentah hou in bol a le na. Hichu eiho houbung a dinga hi, thilpha khat hin kiti chu. Kala sei doh nom. Tujan a hin. Tujingkah ithupi u chu. Koi jong le. Ti jong na. Christa um te kisemthah ahi. Second Corinth bung 5 chang 17 na chu na. Kei vin alui chengse chu manggam ahi. Hina lou ham. Alui chengse chu manggam ahi, pai vei vin athah ahi, pai chu na. Kisemthah ding ngai na. Ti ga sei ta. Tujan hin kagel ji teng ahile, houbung sung hi hal teng um le, ni chen um dem ti jong kagel in. I topic ho, kei le ka insung miten Pakai kin jing kabol ding ti chu na. Christa Pathen natoh khom in insung khat lung kituh tah a maicham sem ham. Ahilou le, Pathen a dinga houin kai ding a che khom a, kilhon khom a. Mihem min aga mu thei jeng sa chon khom kana nu ham ti hi, i gel diu deium kasah in na. Lhagao thudol lam jong chu gel dang ve ti. Houin hoitah a i jot khom thei chu. Ti seh seh jong chu nom ahi na, insung khat hina. Pathen in damsel a eikoi lhung uva, kum lhung kei jang i kimanchahna ho. Hinkho dinga, diga sei ding ham. 2022 sunga na kimanchah dan ho chu ga gel uvin lang. Umdan khat na chun. Hahsatna hihen lang ahilou le, Pathen in thilpha eibol doh pi na ho. Hichan dia lom lou jong kichan thei tampi, akichanna jong um in. Ahilou le, hamset neitu ho jong chu Pathen jal a chu 2023 hung ga kai lou le. Pathen. Hichu a jong hung chu, hichu a thei a. Vendohna thei jong pha ding in a Pathen. Hia hi tujan hin. Pathen um pen chu hia le. Kum thah imu toh lhon a eiho jong hi. Kisem thou tin na Bible dungjui in kisem thou tin. Insung khat hina in jong na. I thupi u dungjui in. Lung kituh tah a Pathen na kitoh khom diu deisahna jal a tujan a hi. Ken jong topic mong chu iti sei da. Lai mong chu kan lou le. Ang chu a hin ti hin. Pathen in mapui uvin tin, i kimanchah nau ahin, chule houbung ahin, tahsa lama i natoh nau ho ahin, Pathen in eimapui uvin tin, tua sanga hoijo le phajo a, eiho jong.